Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben teknisyen Şaban. Herkese iyi bayramlar dilerim. Sevgili dostlar, 8 kiloluk Arçelik çamaşır makinamızın kazan bilyası ile alakalı sizlerle video çekiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere şu uğultuyu görüyorsunuz. Arkadaşlar 2 tane bilyamız vardır. Biri içte, biri dışta. Bilyalarını değiştireceğiz. Motor kömürlerine bakacağız. Amortisörleri kontrol edeceğiz. Genel bakım yapıp müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın bu soğuk su girişi tıkalı. Bunun gibi aksaklıklar var mı pompasında vesaire. Bunların hepsini kontrol edip müşterimize makinesini sağlıklı bir şekilde teslim edeceğiz.